tutorial ngamoy la warple. Mun kenal prokomo. Komo merah tas. Tutorial. Lebok. Onya san. Umur. Tuang lu. Lebok di sini. Maboknya. Ini diaduk. Ini caranya putar, putar guys. Putar sama blender. Sebab mau blender nih. Ini namanya lawar flek ganas. Ini nang kau aja nah. Sebenarnya doang. Ini nama fleknya guys. Kak, ini nangkanya. Apa yang warnanya itu? Lumayan. Ya, diaduk terus guys. Nah, ini inilah adonan lawar plek guys. Proses. Apa berapa? 5 kilo. Itu. Ini di. Kok. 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 Kok